Di tazwara k-nniɣ azul, ula d keččini, Mass Karim Tabou, d amek-itt tɣuri-inek ɣef wayen i iḍerrun ass n wass-a di tmurt? Tanemmirt fell-ak. Mačči aṭas aya hedreɣ-d di Berbère Télévision, imi tekker di Diyar Ccams, nniɣ-d ncallah, ncallah di Diyar Ccams ad teffeɣ tafat ɣef Izzayriyen. Ass-agi bɣiɣ ad d-iniɣ belli ayen i iḍerrun di tmurt ur ɣ-issewhem ara nekkni s tirni iɣallen imlayen, imi nella nettraǧu ṛṛay i yecban wagi, u mazal ad d-irnu wayen iɣelben ayagi. Xaṭer ass-agi Izzayriyen ɛacen taswiɛt n lḥif, taswiɛt n tugdi, taswiɛt n mkullec i ten-yerran alammi ur qbilen ara ass-agi ad qqen fell-asen lḥukuma n leqyud ara ten-yeǧǧen ur zmiren ad nefsen, ur zmiren ad hedren. Ass-agi wali kan tamuɣli, yeɛni taḥeqqanit deg wayen i yellan deg unnar, ad tafeḍ d ilmeẓyen i yesɛan 15 n ssna, 16 n ssna, 17 n ssna deg leɛmer-nsen, d wigad i ilulen di teswiɛt deg wayeg tamurt n Lezzayer tɛac lḥif, tɛac tugdi, tɛac la violence, tɛac lumuṛ, yeɛni ur yezmir ara ad ten-yeqbel leɛqel. Ass-agi d acu yeǧǧan ilmeẓyen alammi i s-d-iqqim ḥaca ubrid i wakken ad s-slen medden, imi ulac akk amekkan, ulac akk tawwurt i yeǧǧa leḥkem tefteḥ, ad yeǧǧ Izzayriyen ad d-inin acu bɣan, ad d-kufften, ad d-ssufɣen akk d acu i bɣan, d acu i ssaramen. Yeqqim-d ubrid d annar deg wayeg Izzayriyen zemren ad ffɣen. Tteffɣen-d aṭas n wigad i yettɣiman di les salons di Alger, wigad i yesɛan tamuɣli bayna qawsayn akken d-qqaren akken les intellectuels de salon, qqaren-d acimi ilmeẓyen i yettruẓun. Ulamek ara tḍelbeḍ deg ilemẓi i d-ikkren di lḥif, di nnger, di twaɣit, di lexṣaṣ, ilaq ad yeffeɣ ad ilḥu s ijeǧǧigen. Ulamek neḍleb i Izzayriyen ass-agi ad xedmen les manifestations s ijeǧǧigen, imi i ten-yessaweḍ lḥif alammi ur ssinen ara ijeǧǧigen, kullec yeqqur, alammi ur sen-d-iqqim ujeǧǧig di teswiɛt deg waydeg kullec yeqqur di tmurt-nsen. Ɛla ḥsab-ik, Mass Tabou, ma tmuqel tamsalt, qqaren-ak timental neɣ ssebba d anerni n ssuma abeɛda zzit lakked sskeṛ. Imi nmuqel ɣer lḥala n ubrid, ad naf d ilmeẓyen, d imecṭaḥ i yellan deg iberdan. Acuɣer ikabaren n tsertit, neɣ ahat les intellectuels mi d-newwi awal fell-asen, neɣ daɣen tikli cadres, neɣ irgazen n twaculin, ula ḥedd-iten deg wannar? Tura, ad k-iniɣ, a Kamal, a wid ad d-ismeḥsisen, tamurt n Lezzayer mačči armi d ass-agi i tekcem di lḥif i yecban wagi. Si 92 ar ass-agi, aṭas ikabaren, ayen i yellan ikabaren, kkes kan di ṭṭerf tirni iɣallen imlayen, ikabaren akk i d-yeqqimen llan ttcewwiqen i lḥukuma, llan ddan d le pouvoir, llan qeblen akk i wakken ad tuɣal tamurt n Lezzayer d lkazirna tameqqrant, i wakken ad tuɣal d commissariat anda yiwen ur ineṭṭeq, yiwen ur ineffes. Annect-agi ikabaren ddan akk d lḥukuma. Acḥal ikabaren i iqeblen i wakken ad tuɣal tamurt n Lezzayer d lkazirna, i wakken la police ad uɣalen d nihni i yesselḥayen iberdan, i yesselḥayen tilivizyu, i yesselḥayen ikabaren, i yesselḥayen kullec. Ass-agi ikabaren-agi ur sɛan ara d acu ara d-inin zdat Izzayriyen. Ma d wigad d-iqqimen d lmital n tirni iɣallen imlayen, acḥal n tikwal, acḥal i nnebbeh, acḥal i d-nennuɣ. Ad rnuɣ ad d-nebbheɣ ass-agi, imi di teswiɛt deg wayeg heddreɣ di Berbère Télévision, la police atan kecmen s ixxamen di Bgayet, mebla leḥya, mebla lḥecma, ad ssexwafen di medden. Mačči d lḥaǧa ara yeqbel leɛqel, imi ass-agi ddewla nesɛa la politique, nezmer ad tt-nsemmi, deg yiwen ufus teṭṭef aɛekkaz, deg yiwen ufus teṭṭef ayen swayes ara tessedhu medden. C'est la politique du bâton et de la carotte. Deg yiwet lǧiha ssexdamen iqeddacen-nsen, acḥal n wigad i d-iɛeddan di tilivizyu, acḥal n wigad i d-iɛeddan deg ijernanen, u qqaren d aseggas ayagi, ilaq ad nvuṭi ɣef Butefliqa, inǧazat ṛṛayes, sked tajanat ur ɣ-d-wwin ara, sked taɣect ur ɣ-d-ɣennan ara. Ass-agi anda i yella ṛṛayes? Anda llan wigad akk i yettcewwiqen i ṛṛayes? Anda llan wigad akken akk i iceṭṭḥen i ṛṛayes? Ass-agi taswiɛt n ṣṣeḥ n ubrid yeǧǧa alammi ilmeẓyen msakit ur yufin ara wara sen-d-islen, ur d-ufin ara timeẓẓuɣin i yeslen di tmurt-agi, yeqqim-d kan lhul, yeqqim-d kan umennuɣ di berra. D ayagi i yeǧǧan alammi ad yi-d-iniḍ ɣef les intellectuels a Kamal, a wid ara d-ismeḥsisen, d acu ara d-nini di les intellectuels n tmurt-agi, imi nnefs deg-sen nzan s ulac, nnefs deg-sen ttxemmimen s iɛebbaḍ-nsen, mačči s lmux-nsen, mačči s iqerray-nsen. D ayagi i yeǧǧan alammi azzayri ur nesɛi asirem, ur nufi tawwurt ara t-issufɣen s asirem, yeqqim-as-d ubrid, u d ayagi i yeǧǧan alammi di Sṭif neɣ di Ɛennaba, di tmurt n Leqbayel neɣ di ccerq neɣ di lɣerb, kif kif yakk imi Izzayriyen kkren-d ɣef lḥif, kkren-d i wakken ad d-inin basta, basta, basta. Mi ara tegzeḍ takmamt ɣef yiwen, ilaq ad d-ineffes. Mi ara testeqsiḍ ula d nnefs, ilaq ad yeṭṭerḍeq. D ayagi kan i yeḍran d Izzayriyen. Tanemmirt i Mass Karim Ṭabu i yettmeslayen s yisem n ukabar la FFS. Ad nefk asawaḍ i Mass Ferḥat Mhenni, aselway unabaḍ uɛḍil n tmurt n Leqbayel. Mass Ferḥat Mhenni, tamurt n Leqbayel diɣ tenna-t-ik tekker tenhewwal. Ɛla ḥsab-ik, d amek i tettwaliḍ tamsalt-agi neɣ tamuɣli-inek ɣef wayen i iḍerrun ass n wass-a? I tazwara, uqbel kulci, ad k-iniɣ azul fell-ak a Mass Ferḥat. Ssarameɣ d akken tilifun ad iɛeddi akken iwata lḥal. Ma d akken imeddukal-nneɣ llan di tmacinin, nessaram d akken ad sen-nessawel, ad sen-nɛawed asiwel i wakken ad iɛeddi, u ad d-imeslay Mass Ferḥat Mhenni, ad d-smektiɣ d akken netta i yellan d aselway unabaḍ uɛḍil n tmurt n Leqbayel. Mass Ferḥat Mhenni, asteqsi amezwaru d ayen i d-iqqar, d amek i tettwaliḍ tamsalt, d amek i teqqareḍ taɣuri neɣ la lecture politique i yettwali Mass Ferḥat Mhenni s yisem-ik d aselway unabaḍ uɛḍil n tmurt n Leqbayel ɣef wayen i iḍerrun ass-a? Ayen iḍerrun di tmurt yekka-d deg umennuɣ di tqacuct n udabu. Ur aɣ-yeɛni ara. Wid yeqqaren belli ɣef uɛebbuḍ i d-kkren di tmurt n Iqbayliyen abeɛda, wigi kat ur ssinen ara d acu i d tamurt taqbaylit. Ma d agella lḥukuma tebɣa ad d-tini d zzit neɣ d sskeṛ i yernan di ssuma, wagi kat d ayen i ten-iceɣben nutni. Imi nwala lɣaci deg iberdan, di Lezzayer, anda nniḍen, ffɣen-d at ičumar, qqaren, nekni neffeɣ-d ɣef ddula tineslemt. Di tmurt n Iqbayliyen, nekni nesɛa ara lɛada, nettnaɣ ɣef uɛebbuḍ i ɣ-yettawin d nnif, i ɣ-yettawin d tirrugza, i ɣ-yettawin d iseɣ. Ɣef waya, tamurt n Iqbayliyen tekker-d ɣef tlelli-ines. Wid d-ikkren ass-agi nikat, gren-d ccwal d wid yettnaɣen ɣef tlelli n Uqbayli, ɣef yiseɣ n Uqbayli, ɣef timanit n tmurt n Iqbayliyen. U neẓra belli lḥukuma n Lezzayer, i wakken ad terẓ tikli n timanit, d wid i d-iceggɛen ula d iberraniyen i wakken ad sserɣen neɣ i wakken ad nɣen wala ad tt-id-rren fell-aneɣ. Ayagi nikat d ayen ur yettwaqbalen ara. Neẓra belli aṭas imejraḥ i yellan, d acu nekni s Iqbayliyen mačči d wid i ikennun ad nerreẓ wala neknu akken i qqaren, ad nezgi nbedd,